É kuma né pessoal, tudo tranquilo? N ta spera ma sim, nhos ser benvindu li nes kanal maravilhoso. Na imajens la ta kori un di kes múzika ki ta promete ser bomba di verão 2022. Exato, si bu ka ta akredita, fika sienti i fika ku nos, nhos ta ben diskubri di ken ki nu sa ta fala. Tanbe Djodje tene novidadi pa nhos. Mas antis di traze-u novidadi ki sta na kaminhu ta ben, N ta fla-u ma Tardi Dimás di Norby Silva dja sta ta roda na YouTube. Múzika tipu romántiku, videoclip fixi, N ta konvida nhos a ba odja. I pa nhos ki sta ku nhos mudjer, nhos sta kudadu, nhos kuida del dretu, pamodi nes múzika Norby Silva ta fla ma óras ki mudjer ka krê-u más, el é sima txuba ki ta kóre na mar, é sima fogu ki ta kaba ku tudu ki el ta inkontra pa kaminhu. Nton nhos trata-l dretu antis di ser tardi dimás. Más txeu ki tudu oru di mundu interu Kel é más bunitu ki un arku-iris Ki ka ten paraís ki ta kunbina ku nos amor. Para di Mentir é más novu tema di artista Djodje. Ta traze nhos un teaser, N ta fla nhos pa nhos fika atentu pa kualker ora e pode sta dispunível li pa YouTube. Dja bu imajina Cristian Mendes, Boy Game i Du Martas na mesmu instrumental? Si bu ta imajina, fika ta sabe ma bu imajinason sta fértil, pamodi es kusa ta kontise oxi. Izatu. Na tema Panha-m Bedju, múzika ki tanbe ta konta ku featuring di DJ Bud Feeling, ta promete ser múzika di veron ô un dus ki ta pinta manta na veron, pa si vibe, pa si temátika i tanbe pa kes rapás ki sa ta da vós a es tema. Nhos txeka kual é. Ago si bu ka sabe di trabadju resentis ki foi lansadu pa kes 3 maltas li, es mumentu é pa bo. Boy Game lansa resentimenti múzika Sem Guerra ki ta konta ku partisipason di DJ Dimastic. Mi kre curti nha vida descontra sabi so na paz Spadja love pa mundo inteiro longe satanás Pa controla na mente kes nega ki sta so na gás. Entregan é más resenti videoclip di artista Cristian Mendes. Es vídeo dja sta ta roda tanbê na YouTube. Es temátika é pa nhos ki ta kurti des stilu, nhos txeka un txeru. Nha Dor é más resenti proposta muzikal di Du Martins ki sta ta roda. Nton, dipôs des vídeo bu pode roda u ta txal na YouTube. Bom pessoal, kel-li foi novidadi kriolu di oji. N ta spera ma nhos gosta. Nhos fla na kumentáriu kal di kes sujistons ki N traze li ki nhos ta kurti más ô di kes múzika ki sta pa ben ki N fla nhos ki nhos ta atxa ma ta ser uau. Nhos fika dretu, nu ta kontra. One love.